tagasi rääkisime mõnede inimestega pärast missat kultuuri rollist, kultuuri osast kiriku elus. Inimesed ütlesid mulle, et kultuur, muusika on väga tähtsad kiriku elus. Ma olen nõus, aga ei ole nõus sellega, et kultuur ja muusika ja midagi veel on kõige tähtsam kiriku elus. Mäletan, kui kaua aega tagasi üks preester ütles, et kui keegi paneb midagi, kas muusikat, kas hea tegevus, kas rahu kogu maailmas, hea olu või midagi veel, kõige tähtsamateks kiriku elus, siis ta tegelikult reedab Jeesust Kristust. Siis mitte Jeesus Kristus, aga midagi muud, mis on tõesti väga oluline, on kõige tähtsam ja mitte ainult kiriku elus, vaid selle inimese elus. Ja tegelikult võib juhtuda niimoodi, et inimene tuleb kirikusse, palvetab mitte selle jaoks, et tahab kohtuda Jumalaga, kes on allikas, aga selle jaoks, et midagi meeldib talle täpselt, mingi asi, mingi tegevus kirikus ja just seepärast ta tuleb kirikusse. Võime kujutada ette, mis juhtub, kui seda kirikus ei ole. Äkki ei ole hea muusika. Hea muusikat selle inimese arvates, nii nagu tema kujutab ette, et erinevate inimeste jaoks hea muusika tähendab võib-olla midagi muud. Ja mis siis? Kas Jumal on olemas siiski või ei ole? Sama asi, kui kõige tähtsam on midagi muud, kui ta palvetab, aga ei saa seda. Kas Jumal on olemas? Kas Jumal tegutseb selle inimese elus? Pühapäevane evangeelium on väga hea, kes ei vihka ja nii edasi. Ei hakka rääkima sõna vihkamisest, aga räägime teisest väljendist, mis oli teises evangeeliumis, kelle jaoks midagi muud on tähtsam kui mina, ütles Jeesus Kristus, siis see ei saa olla minu jünger. Väga kõvad sõnad. Püüame mõtiskleda selle üle, mille jaoks ma käin kirikus, mis on kõige tähtsam minu jaoks ja mis juhtuks, kui seda ei oleks. Kas ma käiksin ka edasi kirikus, kas minu jaoks oleks siiski need suhted Jeesuse Kristusega kõige tähtsamad või ma loobuksin ja hakkaksin otsima midagi kuskil mujal. Kahjuks on niisugune tunne minul, et paljud inimesed, kes väidavad, et kõige tähtsam on muusika, heategevus, rahu, tervis või midagi muud, nende jaoks on väga raske leida Jumala. Mõtiskleme selle üle, mis on kõige tähtsam just meie jaoks kiriku elus.